Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kebiasaan. Baru nyampe main tembak aja. Lagian lu mau ngapain lo malam-malam datang kemari? Ya enggak, Pok. Nih, aye bawain nasi goreng super spesial buat empok. Sekalian aye mau beli balsem nih disuruh sama Ustadz Somad buat anak-anak. Takut ntar malam pada masuk angin. Disuruh sama Ustadz Somad? Ya udah, aye juga kebetulan mau datang ke sono. Sekalian mau bawain makanan sama buah-buahan bekasi entong. Masalah balsem biar aja sekalian yang bawa. Kagak usah bayar, gratis. Kan nanti juga yang pakai Ustadz Somad. Yaudah. Ya. Waduh, aduh. Masya Allah, pelan-pelan ngapa, Pok? Mamat, yuhu. Mamat, anaknya Mama ke. Nih, lihat. Mama ke bawa buah empir. Buah import ini dari Cina. Tadi Mama ke PRJ, katanya sih ada hari ulang tahun apa ya? Hari Jakarta, iya. Pada makan, ayo. Main utaknya waras ya, bersih. Yuk, tentrem artinya. Ayo. Iya. Bertiga santai ya. Bagi. Gua mau make. Iya. Nih. Bisa dimakan. Heh, Tong. Lo kan kagak mampu beli buah import kayak gini. Jadi lo nggak usah makan deh. Lo nonton aja. Tang, Tang. Kita bisa makan berdua, Tang. Biar mesra. Tang? Daripada makan buah per ya. Kagak usah khawatir, Tong. Emak udah bawa per yang lebih gede. Jumbo ukurannya. Masya Allah nih anak-anak. Belum tidur juga. Udah tengah malam beset ini. Mau jadi ikan lo pada nggak tidur. Ayo tidur. Ntar nggak bisa subuh lo pada. Gimana? Pegang nih, pegang. Masuk nggak? Masuk. Iya. Masuk. Nah, ini anak-anak nih. Ayo cepetan. Sana juga masuk. Ayo, sini. Ibu. Ayo, nunggu apa lagi? Gimana sih lu pada? Fatime. Assalamualaikum Pak Ustadz. Waalaikumsalam Fatime. Iya nih Pak Ustadz. Ayo bawain balsam bakal Pak Ustadz sama anak-anak. Ye, buat jaga-jaga aja sih. Kali-kali aja masuk angin. Repot-repot Fatime ah. Kagak seberapa Pak Ustadz. Pret. Randa ketemu wong lanang ya kelakuannya kayak kue. Mending-mending nek wengi-wengi kayak gini. Pikiran wis ngeres tok di sini. Kagak ngerti bahasanya. Iya nggak tahu tuh, kekie-kie. Nah, kumis gue harus dihapus supaya gue kembali cantik. Pala lu peang. Ye, pala gue kagak peang, tahu? Emang pala lu kagak peang, pala lu tuh kotak, Siti. Alah, yang penting kita bisa tidur di rumah. Si kudu maling. Lo gimana sih, Pade? Baru aja di pesantren kilat satu hari. Udah pada nggak tahan. Gimana kalau tinggal di pesantren beneran? Abis, banyak nyamuk sih, Pak Ustadz. Nggak kayak di rumah Mamat. Banyak nyamuk dari mana sih? Nyamuk satu lu takutin. Ih, Bang Salim, nyamuknya emang cuma satu. Tapi temennya, tetangganya, sama saudaranya ribuan. Ngerti? Lo juga lo ngapain sih pakai kecolongan? Anak-anak kabur lo nggak tahu. Mana sih lo? Kerjaan lo apa? Ya maaf Pak Ustadz, namanya juga orang lagi molor. Makanya kalau tidur tuh melek. Maksudnya gimana? Maksud gue ganjel pakai korek api. Biar lo tahu, selalu waspada. Yaudah balik sana tidur tempat masing-masing. Dengerin nih. Awas kalau sampai kecolongan lagi anak-anak kabur lo nggak tahu ya. Gua pecat lo jadi merbot ya. Tim, lo jangan lupa ya, ini nasi lo kasih sama si Mamat yang lagi gue hukum. Ya? Emangnya Pak Ustadz mau kemana? Gue mau ke rumah Haji Memet, ada perlu sebentar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Pak Ustadz. Aduh. Bagian lo tuh. Pak Ustadz kebagian juga kan? Satu sama. Fatime, ngomong-ngomong dari mana mau kemana nih? Ayo dari pasar nih Pak Ustadz. Pak Ustadz mau kemana? Ayo mau ke Haji Memet. Oh, kalau gitu kita searah dong. Yaudah, ayo bantuin sini. Oh, iya deh. Pak Ustadz, bagaimana kalau ayah aja yang ke rumah Haji Memet? Kan barang belanjaannya berat, biar ayah yang bawain. Ya. Ya, kan udah jelas tadi lo yang nganterin makanan. Kebenaran anak-anak lagi pada bersih-bersih no di sono. Lo awasin juga ya. Iya. Di sono. Udah jelas juga nanya lagi lo sono. Hilang dah tuh peluang dapetin gadis ayah. Ayo Pak Ustadz. Yuk. Pak Sabar. Assalamualaikum Pak Sabar. Somat. Waalaikumsalam. Jamile. Mau kemana nih, Pak Somat? Ayo mau ke rumah Haji Memet. Tadi ketemu sama Fatime sekalian aja, dia juga mau ke sono. Jadi ayang bawa ini barang-barangnya. Pak Sabar sendiri mau kemana? Gue mau ke musola, mau nganterin si Jamile. Biar nemenin lo ngajar anak-anak di pesantren kilat. Sekalian siapa tahu dia bisa ngajarin anak perempuan ngaji, apa nyuci, sama masak. Ya, sekalian lah. Gue juga nemenin lo sama Salim. Oh, ya udah kalau gitu duluan aja ke musola ya. Si Salim ada kok di sono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Waduh, kok malah si Entong sih yang nyapu? Pan Mamat yang dihukum. Waduh, kacau nih. Waduh. Kok malah si Entong sih yang kerja? Si Mamat malah santai-santai ngejegek di situ. Ya udah, kalau gitu, nih makanan buat lo. Pas banget, karena lo kan bakal calon anak gue. Iya kan? Coba bos yang nyapu. Tuh nasi bakal jadi milik kita sama-sama. Gua kata juga apa, nyesel kan lu? Aduh, be. Udah, minggir. Sini gue yang nyapu. Sini makanannya. Ini buat Entong. Udah lu nyapu mah nyapu aja. Nah, sono. Bangun. Orang elu yang dihukum. Duduk, Tong. Nyapu yang bener. Yang bersih. Pat, lu lagi ngapain? Monyok kok ya? Hah? Lah, kowe nyantai-nyantai lah anakku kok. Anaknya kok nyapu lah kowe. Duduk-duduk aja nyantai di sini. Enak aja lu ya. Po, jangan marah dulu. Ngomong nyas. Pakai kol-kolah segala. Si Mamat itu nyapu gara-gara dihukum sama Ustadz Somad. Gara-gara dia nyolong jam tangannya. Sumpah busung apa? Kayak nyolong jamnya Pak Ustadz ya? Hah? Aduh, kebangetan banget sih kau emang. Ini sih nama makan banyak. Bye.